lontan mo'nn dekouver le golf. Mo pa ti atann ki se enn spor ki demann boukou de kalite, boukou teknik e dandirans osi. E se magnifik. A latele, li pa parey kom sur le terrain, kom an pratik. Li pe get laba la, boul la, la. Eh, li pe, si li pran sime, li pe gagn distans, hein? Mais non, non. Eh, zoli. Zoli fim. Le kote teknik, le kalkil, e se osi la difikilte osi ki mo'nn pli kontan, lavantir e tou. Difikilte mo'nn trouv pli difisil, sete kan mo'nn retrouv mwa dan le bunker e kan ti bizin swing e retir labal dan le trou. Ouais. Voilà. Super sa. What you about to see.